Wek aca muɔ̈th, welcome. Today, let us learn Dinka alphabet. Capital letters in Dinka or Kidit Thoŋ Jäŋ, Kidit Thoŋ Jäŋ. Aye gɔl A, E, I, O, U. Wa, Ya, Ba, Pa, Ma. Na, Nhɔ, Ŋa, Nya, Ra. Da, Dhɔ, Ta, Thɔ. La, Ka, Gɔ. Ɔ, Ca, Ja. Ɛ, Ɔ. Kidit Yau. A, E, I, O, Ɛ, Ɔ. These are Kidit Yau. Small letters in Dinka or Kit Kor Thoŋ Jäŋ. Kit Kor Thoŋ Jäŋ. Small letters. A, E, I, O, U. Wa, Wa, Ya, Ba, Pa, Ma. Na, Nhɔ, Ŋa, Nya, Ra. Da, Dhɔ, Ta, Thɔ. La, Ka, Gɔ. Ɔ, Ca, Ja. Ɛ, Ɔ. Kit Kor Yau. A, E, I, O, Ɛ, Ɔ. Kit Kor Yau. So, aba dhuɔ̈k yic, Dinka alphabet, capital letters, Kidit Thoŋ Jäŋ. A, E, I, O, U. Wa, Ya, Ba, Pa, Ma. Na, Nhɔ, Ŋa, Nya, Ra. Da, Dhɔ, Ta, Tha, La. Ka, Gɔ, Ɔ, Ca, Ja. Ɛ, Ɔ. Kidit Yau. A, E, I, O, Ɛ, Ɔ. These are acronym. Small letters, Kit Kor Thoŋ Jäŋ. A, E, I, O, U. Wa, Ya, Ba, Pa, Ma. Na, Nhɔ, Ŋa, Nya, Ra. Da, Dhɔ, Ta, Thɔ. La, Ka, Gɔ, Ɔ, Ca, Ja. Ɛ, Ɔ. Kit Kor Yau. A, E, I, O, Ɛ, Ɔ. Kit Kor Yau by Raan Piööc Thoŋ Jäŋ, William Majak. Follow, please. Follow, like, share, so that you get more videos. If you find this useful, please follow here and learn Dinka language with us. Bye. Nhialic wek ku yan ya, William.